Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people. E get one video wey I see, the thing shockalize me, like, seriously. Like, I no understand. Abeg, make we dey train our children well, eh? Because wetin come dey happen these days, eh? Me, I no understand, like, seriously. Because e get one video wey just draw my attention. This thing dey happen for France right now. France people, like, na so dem be for that side. I no really understand. One pikin, one small pikin, e go report e own mama. E go report e mama for school. Say e mama no dey take care of dem well. So because of that, na im police come the house. Dem come begin dey arrest the one, come carry the pikin, carry all the children wey dey the house, because according to the pikin, e say e mama no dey get their time. E mama no dey take care of them. E no dey get their time. You see why I dey always dey talk am, eh? Abeg. No matter, I just come advise mothers. No matter wetin you go dey do, like, no matter wetin, maybe you be YouTuber or you dey work, at least say dey get time to dey play with your children. Because na there we for dey get am wrong. Na there na we for dey get am wrong, like, seriously. You know? So get time for your pikin. Make we dey get time for our children. We no go say because say we dey do one thing or the other, we no go come get time for our own children. E no good. Make we get time for our children. Because if you no get time for your pikin, eh, tomorrow when e go set, na this kind thing go happen. The girl now don go report. E no know say e go result to this one. Now na police don come. Dem wan come carry the girl now. She no wan follow them again. She begin dey drag with them. You understand? Dem wan come use force now take carry all the children. No be even only the pikin now wey come complain now. Na all dem wan come carry. But that is very, very bad. I no understand all those oyibo people. Na we say make una no dey born pikin. Why e be say person pikin dey always dey enter una eye? Why? Why e dey be like that? If no be say the video, you no go let me put, because pikin dey inside. If not, I for put the video make una see am. Eh? My darling people, the thing shockalize me, like, seriously. The thing shock me. Eh? If you know say you no go fit take care of your pikin, make una no dey bring them come this world again now. Yeah, because you go bring pikin, pikin go tell you say he need something. We go dey drive them for body. We go dey drive them, we go dey shout for them. Na im dey cause all those things. Because if pikin don enter primary school, na prayer na we dey pray make dem no go run their mouth for school. Yeah. Because if dem go run their mouth for school, na there problem dey. Na so dem take dey enter person body. You go just see, go just set, dem go just come see, dem wan go carry your pikin. Because your pikin don go lie to them for school. We no know wetin our pikin dey go dey tell them for school. We no know wetin dem dey tell them. You understand? So that is why person dey pray every day, make you no go enter one chance for pikin matter for this Europe. Because pikin wey you see so, dem talk too much. You understand? If dem dey school, we no dey follow dem dey go school. Na only wetin dem tell us na we go believe for house. But we no know wetin dem dey go dey talk for school. So that is why you wey be say you get pikin, you dey use am dey fialase, you dey leave am, dey go dey gossip, dey go dey find who you wan gossip with for phone. Your pikin go come meet you, you go dey drive am for body. You no go wan attend to your pikin, you no go wan talk to am, you just drive am. Na this kind thing na im dey happen. Because the pikin now na go come dey sad, especially maybe say, okay, na only one pikin wey you get for house now. You now no dey even get time for am. You get time for people pass your own pikin. All those kind thing na dey result to this kind thing so. You understand? So my ogbonge people, how una reason this matter? The thing just shockalize me. E shock me when I see the video. When I see the video, the thing shockalize me. Eh? Very, very bad. Like, seriously, very, very bad. How person go get pikin, you no get time for your own pikin. Your pikin now don go school now go talk say you no dey take care of them. Tomorrow now people like una go come cry come out begin dey say they don collect my pikin o, but you no go talk wetin you do, wetin happen. Cause this one now na just dey clear now be say na the pikin go report now say im mama no dey take care of am well. Na wetin make am wan comot for where im mama dey. Una dey hear the matter. Now na he be not say he wan comot o, she be go report say im mama no dey take care of them well. Im mama no dey get their time. As he no know say police go come, as he come see police na, na there the thing come shockalize am. Na there the thing come shock her say, "E, police go involve." You understand? So that is why if we dey do anything for this life, make we dey know say we get pikin. You understand? You no go just dey phone since 24 hours of the day before you come begin dey, your pikin go come meet you, "I'm hungry," you go drive am. He need this one, you go drive am. He wan drink water, you go drive am. You no go get time. Eh? E get one, because of social media, e carry knife, spoon wey take turn food for inside pot wey dey fire. The spoon na, because of social media saga, e carry the spoon go use am take burn the pikin. Wetin una wan call that kind mother, my darling people? Wetin una wan call that kind mother now? Eh? Wetin una go call am? E go carry phone, e go carry money, go buy three phone because of social media. So that e go put this one, this one go be Monica own. E go put this one, this one go be Lolo own. E go put the other one, this one go be Mama Gladys own. Make the only one go dey listen to three at once, all because of saga. E carry spoon for fire. It is this one happen, no be say joke, eh? Carry am take hurt pikin. You no know say pikin dey back. Una dey hear, my darling people. So that kind person now, let's assume say that pikin don grow now. E come go school now. They tell am say wetin born you, go say na mama. Wetin you dey do that time? All because of her own carelessness. You understand? So now they resolve to all those kind things. Abeg, my darling people. Please, make una dey get time for una pikin. Your pikin na your pikin. Get time for your own pikin. Get time for your pikin, eh. Na your pikin. You understand? So that is why anything wey we dey do for this life, make we dey remember say God e dey. You understand? So my ogbonge people, anything wey una think about this video, make una leave una comment for the comment section. Whether e really good wey this oyibo people dey go dey collect our pikin, make una still leave una comment. Thank you. Bye.